如海浪般巨型云墙席卷而来，法国北部因为暴风雨乌云密布，但同时间南部地区却是高温破表。Oui, là, on la sent vraiment. Il fait plus chaud que d'habitude. À la maison, il faisait super chaud, c'était horrible. Et c'est un peu déstabilisant parce que habituellement c'est début août, là c'est fin août. 大街上温度计出现摄氏41度，许多人热到中暑。没想到来到1月，温度还是高到吓人。C'est un vrai sauna là. Faut tenir. Je suis sortie de la chambre, mais c'est vrai qu'effectivement ici, il fait une chaleur épouvantable. 另外，希腊野火至今无法有效控制，大火甚至逼近民宅马路边。警察疯狂大吼，呼吁民众赶快撤离。当地一处10世纪修道院古迹建筑还是受波及，留下大量焦黑痕迹。另外，加拿大卑诗省的野火也还在烧，有民众直击火龙卷现身。意大利阿尔卑斯山的冰川加速消退，这波热浪也威胁到南极的皇帝企鹅。So if it breaks up earlier than early December, the chicks will actually fall into the sea and they will drown. If they manage to scramble out of the sea, their plumage will be wetted and they'll die of hypothermia. 企鹅宝宝发育前长出防水羽毛的速度较慢，一旦栖地融冰破碎，小企鹅很容易被淹死或冻死。铁新闻综合报道。想看最完整的新闻内容，记得下载 TVBS 新闻网 APP。